dyn ni am gychwyn, mae'r prif unigol ar ei ffordd, ond fel fydwch chi yn dychmygu, mae yna lot o bobl yn stopio siarad, mae yna lot o gyfweliadau, felly mi fydd hi'n cyrraedd yn y man, ond mi wnawn ni gychwyn beth bynnag, achos mae amser yn rhywhau. Felly, gai groesawu chi yn gynnes iawn i lansiad adroddiad Comisiwn Cymunedau Cymraeg gan gadeirydd Medrus Dr Simon Brooks. Roedden ni hefyd yn ffodus iawn i gael tîm o bobl tu ôl i Simon yn y Comisiwn, a mae'n mawr ddiolch i bob un am ei hymroddiad a'i herbenigedd, a dyma nhw Talent Chowdhury, Dr Lowry Cynyddu, Cynog Davies, Mae'r, Delyth Evans, David Griffith, Dr Myfanwy Jones, Chris Thomas, Rhys Tudur a Sian Lloyd Williams. Mae'n diolch am dyled ni yn fawr iawn i Simon am ei arweinyddiaeth, a'i holl waith, ac i bob un ohonoch chi hefyd am y gwaith calad. A mae'n adroddiad ar y sedd bawb, a ydych chi'n gweld bod hi'n adroddiad swmpus. Mae hwn yn adroddiad sydd wedi cymryd 2 flynedd am reswm. Mae'r panel wedi edrych yn ddofn i mewn i'r ymreitha a'r argymhellion sydd eu hangen. Os ydych chi eisiau mwy o gopïa, mae gennym ni bocsys o gopïa ychwanegol yn stondin y Llywodraeth sydd wrth ymyl y bont ochr Trefnwyd Cymru o'r maes, felly dowch i nôl mwy o gopïa. Mae'r heriau sy'n wynebu cymunedau Cymraeg wedi cynyddu yn ystod y blynyddoedd diwethaf, a mae Llywodraeth Cymru am fynd i'r afael a hyn. Sefydlwyd y Comisiwn Cymunedau Cymraeg ym mis Awst 2022 gyda'r nod o gyflwyno argymhellion i Lywodraeth Cymru am ddyfodol ein cymunedau Cymraeg. Mi fydd Simon yn cyflwyno'r adroddiad yn swyddogol i'r prif unigol pan fydd hi'n cyrraedd ar ôl iddo fo wneud ei gyflwyniad. Byddai'n gwahodd Simon yn y man i roi'r crynodeb o'r adroddiad. Wedyn, mi fydd o'n cyflwyno'r adroddiad yn swyddogol i'r prif unigol pan fydd hi'n cyrraedd, a hefyd fydd hi'n gwneud anerchiad byr ar ôl cyflwyniad Simon. A bydd y sesiwn yn cloi wrth wahodd Dr Elin Hart, Dr Jones y Llwyfan a Dr Richard Glyn Roberts i wneud cyflwyniad am Prosiect Bro, a mae Prosiect Bro yn edrych tu ôl i ddata'r cyfrifiad am effeithiau yn ein cymunedau ni, i weld pam bod y shifft iaith yn digwydd. Felly, gai gychwyn y sesiwn llawn yma drwy wahodd Simon i wneud trosolwg yr adroddiad. Diolch yn fawr iawn, Simon. Wel, diolch yn fawr iawn, Beth. Mae'n hyfryd cael bod yma. Gochel rhaged law, mae'n dywydd ofnadwy, ond dwi'n gobeithio bod gewn ni sesiwn bach difyr pnawn yma. Dwi hefyd yn mynd i cychwyn hefo diolchiadau, dwi'n credu. Mae gen i lles o bobl i ddiolch iddyn nhw. Yn gyntaf, dwi am diolch i'r prif weinidog yn ei swydd blaenorol fel cyn weinidog y Gymraeg, mae'n weinidog y Gymraeg eto, ond cyn weinidog y Gymraeg, hi ar ei comisiynu yr adroddiad a ail gartrefi, ac fyna nath ni mewn gwirionedd dechrau sylweddoli neu trafod y posibiliad o edrych a ystyriaethau eraill sy'n effeithio cymuned y Cymraeg. A dwi hefyd eisiau diolch i cynwynidog y Gymraeg, Trefnwyd Miles, yn dditheant iawn ac yn yresog iawn. Fo ddari sefydlu y Comisiwn, a gofyn y Comisiwn fod yn fewr, a wy'n gobeithio bod ni wedi bod yn fewr, ac wedi comisiynu'r adroddiad yma, a mae'n rhaid bod chi yma hefo ni prynhawn y Trefnwyd. Wi eisiau diolch i aelodau'r Comisiwn yn resog iawn. Oedd hi'n brofiad bendigedig cael cadeirydd y Comisiwn yma, oedd hi'n Comisiwn cryf, cadarn, hefo trafodaeth, dwi'n gwybod beth yw term diplomaddol ar gyfer hyn, ond trafodaethau gonest rhan y bwr, a dwi'n credu bod hyn yn gallu esgor a bolisi gyhoeddus da, felly dwi'n hynod diolchgar i aelodau'r Comisiwn wedi cael ei enwi eisoes. Diolch y galon i chi. A hefyd beth, wi eisiau gofyn i weithio sifil isach yn y Gymraeg. Dwi'n gwybod actually bod yna rhyw fath o protocol wedi mynd i wneud hynny, ond
wandering academic ydw i, so fi'n cael torri'r protocols yma, ydych chi'n gwybod. Mae staff is-afol y Gymraeg yn addechog, cwbl addechog, a dwi eisiau diolch iddyn nhw o waelod calon am eu cefnogaeth ac am eu cefnogaeth i'r Gymraeg bob dydd. A diolch i prosiect Rôn, i'r athro Elin Hargrave Jones ac i Dr Richard Glyn Roberts, sydd wedi paratoi yn y canol y adroddiad yma y dadansoddiad mwyaf cynhwysfawr o cyfrifiad, hefyd dadansoddiad ardderchog yn Rôn. Wedi bod yn sail empiric i'n gwaith ni. A diolch hefyd i'r rhai ohonych chi yn y gynulleidfa, fod pob un ohonych chi sydd yma, gwybod bod sawl un wedi ymateb i'r alwad yn dystiolaeth, nath i ni gynnal rhywbeth yn mis o bellach, ni wedi darllen pob syll. Diolch o galon i chi am hynny. Reit, gwaith y comisiwn yma. So, man cychwyn gwaith y comisiwn oedd ac yw mae iaith genedlaethol yw'r Gymraeg. So, mae'n perthyn i bawb. A fi'n credu bod hanes y cefndir llawer iawn ohono ni yma yn adlewyrchu hynny. Does dim ots o safbwynt y comisiwn yma, os ydych chi o Benllyn neu Gwmtawe, os ydych chi o Gaerdydd neu Tregaron, o Pontypridd neu Rhoslan y Prigog, neu hyd yn oed o gymuned Gymraeg yn Llundain, neu os ydych chi heb unrhyw gysylltiadau Cymraeg y gwbl ac wedi penderfynu dysgu Cymraeg ar-lein y tu allan y deunas gyfunol. Mewn cymuned ieithyddol leiafrifol, mae pob siaradwr yn cyfri. Pob un yn cyfri ac mae pob un yn gylcradd. Os gai, fel un o gefnogwyr selog Prwfel Porthmadog a Chymru hefyd, fenthyg term o byd pêl-droed, stronger together. Fel cymuned ieithyddol, stronger together. Ac mae hynny o braidd gwaith y comisiwn. A dyna pam y bydd na ail gam i waith y comisiwn yn cychwyn heddiw, digwydd bod, chydig bach o seibiant y bosib rhwng y ddau gam, yn cychwyn heddiw yn edrych ar y Gymraeg mewn cymunedau yng Nghymru lle mae hi'n iaith leiafrifol, iaith ar ei dwf. Mae hyn yn waith holl bwysig, a mi fydd yr adroddiad yna yr un mor drylwyr, yr un mor o ddifri ar y adroddiad yna. Byddwn ni'n troi pob carreg ar gyfer yr adroddiad yna, a mwyn sicrhau bod ni'n gwneud chwarae teg hefo'r Gymraeg mewn cymunedau fel y gymuned hon ym Mhontypridd. Wedi dweud hynny, fod pob siaradwr yn gydradd a'r Gymraeg yn ddilys ym mhob rhan y Cymru, mae cyflwr y Gymraeg yn gallu ymrwylio, ac yn bwysicach na hynny, mae ffactorau sydd yn dylanwadu ar y Gymraeg yn gallu ymrwylio. So, mewn ardal fel yr ardal hon, Cwm Rhondda, Cwm Cynnon, ym Mhontypridd, y prif ffactorau byswn i'n dweud sy'n mynd i ddylanwadu ar y Gymraeg yw, yn amlwg trwy'r addysg Gymraeg, mae hynny'n holl bwysig, ond hefyd sut allwn ni fynd hefo'r Gymraeg allan o'r ysgol i'r gymuned. A wy'n credu y bydd ail gan y comisiwn yn edrych ar hynny yn eithriadol o ofalus, yn enwedig sut allwn ni fod hefo'r Gymraeg allan o'r ysgol i'r gymuned. Mae'n holl bwysig. Yn y cymunedau sydd yn cael ei trafod yn y adroddiad yma, y prif ffactor sy'n dylanwadu ar y Gymraeg yw cynnwadwyedd y gymuned, cynnwadwyedd cymunedol. A'r ffactorau sy'n dylanwadu ar hynny yw materion sydd yn aml iawn, yn rhyfedd iawn, ddim yn ymwneud efo iaith yn uniongyrchol fel y Cymru. Nid y Gymraeg ei hun, ond pethau sy'n dylanwadu ar y Gymraeg. So pethau megis tai, economi, ailgartrefi, datblygu cymunedol, cynllunio ieithyddol cymunedol a lawr gwlad. Dyna math o ystyriaethau sydd yn effeithio ar y Gymraeg yn y cymunedau dyn ni yn ei trafod. Felly, mae hyn yn arwain rhywun i gasliad. Casgliad cyntaf, mae Gymraeg yn iaith genedlaethol. Yr ail gasliad, mae pob cymuned yn Nghymru gyfwerth, a mae Gymraeg yr un mor pwysig ym mhob un gymuned yn Nghymru. Trydydd casliad, falle bydd angen strategaethau gwahanol er mwyn sicrhau bod gan pawb yng Nghymru cyfle i ddefnyddio Gymraeg. Dilyn strategaethau gwahanol mewn cymunedau gwahanol. A felly, prif argymhelliad yr adroddiad hwn yw y dylai hyn cael ei adlewyrchu mewn polisi cyhoeddus. Y dylen ni adlewyrchu hynny mewn polisi cyhoeddus. A'r dull mae'r Comisiwn
yn ei argymell am mwyn gweithredu hyn yw dynodi yng Nghymru y hyn a elwir gennym yn ardaloedd o awyddocad ieithyddol dwysedd uwch. Pam meddwch chi ardaloedd o awyddocad ieithyddol dwysedd uwch yn hytrach na jyst ardaloedd o awyddocad ieithyddol? Ond eithaf chi pam, achos mae pob cymuned yng Nghymru yn ardal o awyddocad ieithyddol. Ardaloedd o awyddocad ieithyddol dwysedd uwch yw'r rhain. Hynny yw ardaloedd gyda chanran uchel o siaradwyr Cymraeg. O dan model o'r fath, mae Comisiwn yn argymell y bydde sawl polisi ac o bosib y rhan fwyaf o bolisïau sy'n ymwneud â'r Gymraeg yn aros yn bolisïau Cymru gyfa. Mae Gymraeg yn iaith genedlaethol. So, dyn ni'n sôn yn bethau fel statws y iaith, hawl i'r siaradwyr, a hawl i gael addysg Gymraeg, enwau lleoedd. Dych chi'n gwybod, o holl bynciau yma, mae pethau fel hyn yn bethau cenedlaethol, roedden nhw'n aros yn genedlaethol, dyn ni ddim angen amrywiadau lleol yn y meysydd hyn, iaith genedlaethol yw'r Gymraeg. Ond, mae yna ddadl dros amrywio polisïau mewn meysydd sydd yn effeithio y gynladwyedd cymunedau Cymraeg, y mwyn adlewyrchu'r y model neilltuol sy'n bodoli yno. Hynny yw, fel ein bod ni'n gallu amrywio a phargedu polisïau a mwyn mynd i'r afael a gwir problemau a gobeithion sy'n codi mewn cymunedau. Mewn materion fel tai, fel datblygu economaidd, fel datblygu cymunedol, fel cynllunio gwlad y thre, dach chi'n gwybod o holl bynciau dyn ni'n gwybod, pob un ohoni yma sydd yn y stafell yma, sydd wedi bod yn cael ei trafod yn y cymunedau hyn ers i ni cael ein geni. Nawr, mae'r Comisiwn yn argymell dynodi ardaloedd o fath, ardaloedd o wyddocad ieithyddol dwysedd uwch, mewn dull hybrid, mewn dwy ffordd mewn gwirionedd, neu ni fydd yna ddau opsiwn yn neud hyn. So, yn gyntaf, mi ydym ni yn argymell bod Llywodraeth Cymru yn gosod trothwy statudol yn seiliedig ar canlyniadau cyfrifiad 2021. Yn ei cyfeirio at y trothwy hwn fel X y cant ynde. So, bydde cymunedau sydd yn croesi'r trothwy hwn yn cael ei dynodi'n ardaloedd o awyddocad ieithyddol dwysedd uwch. A bydde hyn yn ddyletswydd statudol. Bydde X y cant yn cael ei nodi mewn rheoliadau gan Llywodraeth Cymru, a bydde hyn, wrth gwrs, gan bod ni mewn rheoliadau fysydd yn caniatáu i ni fedru newid X yn y dyfodol yn dibynnu a ymgylchiadau. Ond sut bynnag ydych chi'n pennu X y cant, ych chi bob tro yn mynd i cael sefyllfa lle mae yna enclaves ieithyddol, lle fydd fel Tywyn yn enghraifft yn Wynedd ynde. Bob un achos ydych chi'n mynd i gael hynny, ych chi bob tro yn mynd i cael cymunedau sydd falle pwynt neu ddau o dan y trothwy, ond sydd yn amlwg yn perthyn i'r ardal ddiwylliannol o dan sylw. Mae'n amlwg. Ych chi hefyd yn mynd i cael ambell i dre, lle mae rhai ardaloedd o dre uwchben y trothwy a rhai o dan y trothwy. Nawr, beth ydyn ni'n mynd i wneud o dyna? Wel, yn ni ddim yn mynd i ddatgan the Independent Republic of West Tywyn, okay? Ac yn ni ddim chwaith yn mynd i ddechrau hollti, trefi a chymunedau naturiol. Dyw hyn ddim yn gwneud synwyr i bobl sy'n byw yno, a dyw ddim yn gwneud synwyr o ran gweithredu polisi gyhoeddus. Felly, y mwyn mynd i'r afael a broblem yma, mae Comisiwn yn argymell y dylse bod yna ailddull o fynodi cymunedau o fath. Dylai bod gan awdurdodau lleol a hawl i fynodi cymunedau trwy disgresiwn. Felly, hyd yn oed os yw cymuned neilltuol yn disgyn o dan X y cant, bydde y gymuned honno yn gallu cael ei dynodi'n ardal o wyddocad ieithyddol dwysedd uwch a sail disgresiwn o lleol. Gall y Llywodraeth Cymru baratoi cyrwyddiadau a chyngor yn un o hynny, ond yn y diwedd, penderfyniad awdurdod lleol. Pam? Oherwydd mae rhaid ni greirio hyn yn ewyllus y bobl, a ffordd o wneud hynny ydy trwy democratiaeth lleol. Bydde hynny wedyn yn golygu bod gyda ni ardal sydd yn gwneud synwyr o ran gweithredu polisi gyhoeddus, y dull cyfun yma, y dull hybrid yma, ac o gynlyniad i hynny,
da ni'n meddwl bod hi'n ymarferol i cymryd y cam yna. Neu sut byddwn ni'n, y cwestiwn nesaf fi'n credu yw, beth fydda ex y cant? Nawr, mae hwn yn cwestiwn diddorol, a ni wedi trafod hyn yn helaeth yn y Comisiwn. Mae'r Comisiwn wedi dod i'r casgliad mewn mater i Lywodraeth Cymru i'w gosod ex y cant, a ni dylsyn wneud hynny ar ôl cyfnod o ymgynghori hefo'r lleol, hefo'r academyddion yn y maes ac yn y blaen. Ond mae'r Comisiwn wedi dod i'r casgliad hefyd a dylse bod yna rhagdybiaeth am y tro a dylid gosod ex y cant a 40% o siaradwyr Cymraeg yn ôl y cyfrifiad 2021. Mae cofiwch, mae hyn yn caniatáu i gymunedau, dwi'n meddwl yn cymunedau yn neo-llewn Cymru er enghraifft, sydd yn gostwng o dan 40% i cael ei dynodi, oherwydd gallen nhw cael ei dynodi trwy disgresiwn awdurdodau lleol. Ond dyn ni'n meddwl 40%. Pam dyn ni'n meddwl 40%? Oherwydd mae'r cymunedau sydd yn croesi'r trothwy yna yn debyg i'w gilydd. Maen nhw'n debyg i'w gilydd yn ieithyddol yn un peth, ond maen nhw hefyd yn debyg i'w gilydd o ran eu strwythur cymdeithasol, socio-economaidd yn aml iawn. Felly maen nhw'n tueddu bod cefn gwlad, pentrefi mawr, trefi bychain, ardaloedd o ddiwydiannol hefyd, ond ardaloedd o ddiwydiannol sydd yn weddol agos i gefn gwlad yn aml iawn. A wedyn mae gyda chi 2 neu 2 tre prifysgol, ond trefi prifysgol sydd yn cynharol fath o ran eu maint yn y cyd-destun Cymraeg a Prydeinig. Hynny yw, mae cymunedau hyn yn debyg i'w gilydd yn ieithyddol, yn gymdeithasegol, yn socio-economaidd. Of course, mae yna wahaniaeth rhwng y cymuned yna. Mae yna wahaniaeth rhwng bob cymuned yn hob man does. Ond mae nhw'n ddigon tebyg i'w gilydd fel bod chi'n gallu dechrau meddwl gwneud polisi gyhoeddus mewn dull cyfrifol ar eu cyfyn nhw. Felly, da ni yn argymell rhagdybiaeth o blaid ex y cant, 20%, 40% o'r boblogaeth. A ni'n credu bydda hynny wedyn yn caniatáu i ni wneud ymyrritha polisi gyhoeddus. Nawr, fel o'n i dweud, ni ddim yn dymuno ymyrryd o ran statws y Gymraeg, hawliau siaradwyr Cymraeg a hawliau addysg Cymraeg na dim o fath. Beth yn ni'n rhagdybio yw y gellir defnyddio y dynodiad yma yn mwyn amrywio polisi gyhoeddus mewn gwahanol feysydd. A mae gyda ni wedyn nifer o argymhellion yn yr adroddiad sydd yn trafod y gwahanol feysydd hynny. Rhai o'r argymhellion yn ymwneud yn benodol hefo pethau da ni'n credu sydd angen ei gwneud mewn ardaloedd y wyddocradiaeth fel bwysig uwch yn benodol, a rhai eraill a deud y gwir, da ni o farn sydd angen bod yn polisi a Cymru gyfa, ond hefyd, ond byddwn nhw hefyd, wrth gwrs, yn cynnwys ardaloedd y wyddocradiaeth fel bwysig uwch. A i fynd trwy'r rhestr i gyd, mae holl wybodaeth yn gyhoeddus o fyna, mae yna sawl dadl braidd yn dechnegol fyna hefyd, ond dyna yw nod. Beth yw'r meysydd yma? Wel, na i gweithio chi beth yw'r penodau yn y adroddiad yma. Dwi'n credu bod hwn yn rhoi arweiniad i chi yr economi. Economi yn bwysig. Economi yw asgwrn iaith. Mae yna penod swmpus am yr economi. Tai, polisi tai, gweithleoedd Cymraeg. Datblygu cymunedol. Mae datblygu cymunedol yn un o pethau sydd wedi gweithio i ni yn y Gymru Cymraeg. Mae eisiau mwy ohono fo a mwy o gefnogaeth iddo fo. Cydraddoldeb a chynhwysiant. Mae'r diwylliant Cymraeg da ni am ei greu yn mynd i fod yn diwylliant cydradd, lle mae pob unigolyn yn gydradd. A felly mae'r Comisiwn wedi gwneud 2 argymhelliad pwysig yn ein barn ni yn maes cydraddoldeb a chynhwysiant ar Gymraeg. Cynllunio, gwlad a thre wedyn, da ni wedi cyfeirio at hynny. Beth da chi'n cael yn yr adroddiad ydy nifer o argymhellion fframweithiol yn ymwneud yr enghraifft efo tanugian. Da ni'n credu dylid ceisio cryfhau tanugian, er enghraifft sydd yn ymwneud efo Gymraeg fel da chi'n gwybod. Ond mi fyddwn ni yn gosod y manylion cyfreithiol fel petai ynglŷn â sut y gellir gwneud hyn mewn rhyw fath o mini-report erbyn mis Tachwedd, mis Rhagfyr, oherwydd natur arbenigol y gwaith yna sydd yn hynod dechnegol, a dyn ni wedi gosod y fframwaith y gyfer hyn. Addysg wedyn,
mae yna benod swmpus ynglyn ag addysg ac yn ola cynllunio ieithyddol cymunedol, sef beth yn ni'n ei wneud a lawr y gwlad. Nawr, dyw amser ddim yn caniatáu i, dwi ddim yn mynd i eistedd yn heintlo fatha, dwi'n yn gwybod faint o Heinz Baked Beans yw i 57 neu beth bynnag mae'n hysbysau enwog yna ydych chi'n ei gael. Dwi ddim yn mynd i fynd trwy'r 57 argymhellion yma ar ei pen trwy nhw felly. Maen wedi cael ei gyhoeddi ac bydde hynny rhaid yn ddiflas dwi'n credu. Ond na i jyst hynny sylw at un y ddau o'r argymhellion yma, jyst i rhoi blas i chi. Beth ni wedi ceisio gwneud yw mynd yn argymhellion sydd yn ymarferol ac yn radical. Okay? So mae angen iddyn nhw wneud y ddau beth. Mae'r Gymraeg yn wynebu problemau strwythurol, felly mae angen ymatebion ac atebion radical. Does dim modd ysgoi hynny. Ond mae rhaid iddyn nhw fod yn ymarferol hefyd. Mae rhaid i bod nhw'n bethau y bysedd yn rhesymol i Lywodraeth Genedlaethol ei gweithredu. Felly ni wedi ceisio mynd ar ôl argymhellion sydd yn gwneud hynny. So jyst i rhoi blas i chi, mwy o gefnogaeth i ddentro cymunedol, mae gyda ni sawl argymhellion yn un o hynny, mae hyn yn holl bwysig. Seilio datblygiad y tai ar angen lleol am dau. Mae hyn hefyd yn credu yn holl bwysig o ran dyfodol Cymunedau Cymraeg. A falle caniatáu hyblygrwydd yn y system grantia o ran codi tai cymdeithasol. Byddwn hwyluso datblygiad y tai mewn Cymunedau Cymraeg o maint cywir trwy wneud datblygiad y tai lleol y lefel 2 yn fwy ffoddiadwy. Dyn ni cael lot iawn o ffreio a wedi bod yn cael esgyrgawda, da chi'n gwybod, yn y Gymru Gymraeg am ddatblygiad y tai. Mae'n mynd yn ôl i ddyddiau stondin Sylwyn ac ers hynny. Chi'n clywed, mae eisiau ni fynd i'r afael y hyn. Mae yna lot o dystiolaeth a bydde datblygwyr yn hoffi wneud y math yna o ddatblygiad yn bod ddim yn profiadwy. Felly, da ni gwneud yr argymhelliad yna, a sawl argymhelliad arall yn y maes tai hefyd. Da ni credu, fel wedi dweud, bod angen adolygu ac edrych yn gynhwysfawr a sefyllfa o ran cynllunio, a byddwn ni'n gwneud hynny. Da ni hefyd yn nodi yr angen am dargedau uwch o ran addysg Gymraeg yn yr ardaloedd hyn. Mae hyn yn ben y foll o safbwynt cynhwysiant cymdeithasol, dwi'n credu. Mae Comisiwn yn stryglo i weld pa fydd sydd i ddisgybl gael ei magu neu cael ei fagu mewn rhyw lefel Ynys Môn yr enghraifft a gadael yr ysgol heb fod yn rhugl yn y Gymraeg. Mae yna oblygiadau i bethau fel social mobility yr enghraifft yn sgil hynny. Felly mae yna bob math o ddadleuon yn y trafodiad democrataidd cymdeithasol a deud y gwir, sydd yn dweud y dylen ni fod yn ceisio parhau i symud y ysgol yma i hyd cynllunio'n iaith, gyda nod terfynol o gyrraedd addysg Gymraeg gynhwysol, ond gan dderbyn na fydd hynny ddim yn digwydd yfory. Mae yna fwy o fanylion am hynny yn yr adroddiad. Defnyddio safonau iaith a mwyn creu dyletswydd newydd. Eisiau ni dechrau defnyddio safonau iaith i hybu'r Gymraeg a hyrwyddo'r Gymraeg. Ac mae mesur y Gymraeg 2011 yn cynnwys y term safonau hybu. Hynny yw, hybu Gymraeg. Hybu y pobl yn siarad y Gymraeg. A da ni angen, dwi'n meddwl, dechrau defnyddio hynny. Beth yn ni'n ei dweud ydy mewn ardaloedd o wyddocadu fel dwysedd uwch a dylse fod na safon y iaith, dyletswydd yn cael ei osod ar awdurdod lleol i greu cynllun ieithyddol cymunedol o dan y cymuned o dan sylw. Beth maen nhw'n mynd i wneud? Chyfo wy hynny dechrau enwi awdurdod lleol. Wy wedi bod i ymweld hefo 9 awdurdod lleol sydd yn cael ei effeithio'n benod gan hyn, sydd yn cael ei weithredu, a mae croeso'n hobin wedi bod yn gynnas, a dwi'n diolch i'r arweinwyr y swyddogion am hynny. So wedi dechrau enwi awdurdod penodol. Ond da chi'n gwybod, yn ymwedig mewn siroedd efallai, lle mae gennych chi rhai cymunedau sydd yn amlwg yn Gymraeg iawn, a rhai eraill sydd ddim o Gymraeg. Dwi'n credu falle bod angen datblygu polisïau penodol a mwyn cynorthwyo y cymunedau mwy Cymraeg. Polisi ail-gartrefi, erthygl 4, a fi'n cael ei chyflwyno. Credu bod hynny'n beth da? Okay? Mae Comisiwn o blaid hynny. Bysedd yn deg i ddweud hefyd, nad ydy ddim wedi digwydd o blaen,
A pan ydych chi'n gwneud hynny, mae angen gweld beth yw ei effaith o. Mae'n hynod bwysig o ran dyfodol y trafodaeth yn bolisi tai yng Nghymru bod ni'n gwybod beth yw effaith hyn. Felly, dyn ni yn gwneud argymhelliad ynglyn â monitro effeithio Erthygl 4 yn ymwneud â gael gartrefi. Ni'n gwybod Gwynedd newydd cyflwyno'r peth. Ac pe bai Erthygl 4 yn llwyddiannus, mae hyn yn agor y drws ar gyfer posibiliadau eraill, ynddo? So mae rhaid ni edrych ar Erthygl 4 yn ofalus ac yn gyfrifol. Defnyddio'r cynllun tai cymunedau Cymraeg sy'n bodoli ar hyn o bryd fel cerbyd strategol i ddatblygu polisïau yn y maes tai. Dwi'n credu bod o hynny gymwyna sefyd. Mae peilot yma sydd gennym ni ar y gweith yn Dwyfor beth addechog. Achos holl pwynt cael peilot ydy bod chi'n gweld bod y polisïau gael sydd yn gallu helpu cymunedau eraill, ynddo? A wedyn, os na dystiolaeth o hynny, yn amlwg dwi'n credu bod y Comisiwn yn licio gweld rollout, a mae'r cynllun tai cymunedau Cymraeg yn cynnig cyd-destun ar gyfer hynny. Wedyn, dyn ni'n dod at Arfor. Nawr, mae Arfor yn peth addechog, ond dyn ni ddim yn credu y dylse hi fod yn gyfyngedig yn unig i'r 4 sir, Môn, Gwynedd, Ceredigion a Siaradwr. A'r rheswm yn hyn yw bod yna cymunedau tebyg iawn i'r cymunedau yn y siroedd hynny mewn siroedd cyfagos, Crymych, ardaloedd o Castell Nedd Talbot, a Powys, ac yn y blaen. Wy'n credu os yw Arfor yn mynd i fod yn gynllun hir dymor, a mae'r Comisiwn o'r fan y dylse hi fod yn gynllun hir dymor, neu rhywbeth tebyg i Arfor fod yn gynllun hir dymor, y dylse hi cynnwys bob un cymuned sydd yn ffitio'r math yma o profil. So, dyn ni'n gwneud yr argymhelliad yna. A wedyn, dyn ni'n cynnig mewn gwirionedd 2 opsiwn i Lywodraeth Cymru. Dyn ni'n gwneud argymhelliad i dweud naeth na llall, ynddo. A dyn ni yn meddwl dylid cadw Arfor. Mae'n dod hefo sawl mantais o ran hwyluso trafodaeth rhwng y Gymraeg a'r economi. Un opsiwn ydy cadw Arfor, falle gwneud un fwy streamlined, cael gweithrediadaeth fach yn hytrach na trefniad presennol sydd wedi deithio am resymau hanesyddol, neu wrth gwrs gellid mynd am corff economaidd a mwy uchelgeisiol beth da ni'n dweud ydy, da ni'n cynnig y ddau i Lywodraeth Cymru. Safbwynt y Comisiwn y sail tystiolaeth wrthrychol yw mae'r ail opsiwn fysa'r un gorau, ond da ni'n cynnig y ddau ddewis. A wedyn, dwi'n credu wrth yn yna rwan, a mae amserin yn bywyd yn beth da. Dwi'n gweld y gweision sifil tu allan, felly dwi ddim yn gwybod os yw hynny'n meddwl bod y pryd yn nid yn cyrraedd. Dwi'n gobeithio bod ni'n meddwl hynny, ond gewn ni weld nawr, ond dyma ni, ie. So, ie. A diolch i galon i chi yn y grandawiad, dwi'n ei gwerthfawrogi'r yn fawr iawn, a diolch i pawb sydd wedi helpu ar hyd y daith. Mae wir yn cael ei werthfawrogi. Diolch i galon i chi. Helo, pnawn da. Sori bod fi'n cyslau dod mewn munudol a fel hyn, a colli y cyflwyniad, ond gai diolch i chi gyd am ddod yma heddi, a diolch yn arbennig i Seimon a'r crew am yr adroddiad yma. So dwi'n rili edrych ymlaen i ddarllen. Mae lot o bethau ynddo fe, Mae lot o bethau sy'n gofyn i ni wneud. Gewn ni good look arno, a nawn ni ddod nôl ato chi ar y syniadau sydd gyda chi. Ond gai jyst dweud bod y ffocws yn yr adroddiad yma wedi bod ar yr ardaloedd yna lle mae dwysedd uchel i gael o ran faint o bobl sy'n siarad Cymraeg. Nawr, fel nhw'n wedi cael codi a'i magu mewn ardal hollol di-Gymraeg, mae hwn yn rhywbeth rili pwysig i fi. Mae fel mae Steddfod yn rili bwysig i fi, achos oedd Cymraeg i fi yn rhywbeth weddol artificial, os dwi'n onest. Dim ond yn yr ysgol chi'n clywed a pan o'n i'n mynd gartref ti ddewi. Ond oedd e'n iaith eitha artificial, a mae gallu mynd i ardal lle mae'n rhywbeth naturiol i glywed,
Os ydych chi'n dod o'r cyd-destun yna, mae'n holl bwysig. A fi'n cofio, oedd ym mrawd i wedi cael yr un profiad â fi, a fi'n cofio pan oedd e 20, a ffyr fel yn heli, a gath e sioc i bywydau i ddeall o Cymraeg yn iaith fynd. A mae eisiau chi gofio bod yna gymunedau yn arbennig o lot nawr o blant sy'n mynd i ysgolion Cymraeg o gartrefi di-Gymraeg, a mae angen i nhw glywed y Cymraeg fel iaith fynd, a dyna pam dwi'n meddwl bod y dwysedd yma, cadw'r dwysedd yna'n uchel yn bwysig. Ond gewn ni weld, mae'n bwysig hefyd i gofio, sy'n modd wneud hwn jyst mewn un ardal o polisi Llywodraeth, mae hwn yn gofod torri ar draws pob ardal. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig hefyd, ni ddim jyst yn sôn am ardaloedd lle mae dros 40%, ond ar ardaloedd lle mae Llywodraeth leol yn dweud, mae'r ardal yma yn arbennig yn bwysig. Felly, mae rhaid gofio bod y Cymraeg yn perthyn i ni gyd ar mhob rhan o Gymru. A dyna pam, mae hwn yn un rhan o'r gwaith. Bydd rhan arall o'r gwaith yn dod, lle ni'n edrych tu hwnt i'r ardaloedd yna, a tu hwnt i Gymru. Mae hwnna yn rhywbeth diddorol, byddai'n edrych ymlaen i gweld beth ych chi'n sôn amdano fyna. Ond dwi'n meddwl bod cryfhau'r seiliau Cymraeg yma fel iaith gymdeithasol, ffyniannus, yn holl bwysig. I ni wedi gweld cynnydd yn y nifel o blant sy'n mewn chi ysgolion Cymraeg. Mae rhaid i ni fynd ymhellach gyda hynny, ac yn gweld bod gyda ni deddf newydd addysg Gymraeg yn dod mewn. Mae wedi bod yn amazing bod yma ym Mhontypridd i weld y brwdfrydedd sydd i gael, nid jyst yma ar y maes, ond allan yn y gymuned. A mae'r ymdeimlad o'r ffaith bod y Cymraeg yn perthyn nhw hefyd, dwi'n meddwl yn holl bwysig, a mae rhaid i ni newid y dôn ynglyn â sut mae'r Cymraeg yn perthyn i ni gyd. Mae'n gwneud unrhyw fath o ymdrech yn ymwneud gyda Gymraeg, dwi'n meddwl yn holl bwysig. Felly, nôl ail gan y Comisiwn, fydd edrych yn fanwl ar sefyllfa'r Gymraeg mewn ardaloedd sydd â dwysedd canolig neu is o siaradwyr Cymraeg. Rwy'n newydd dweud wrthai, beth oedd y ffigwr, bod tua 28% o blant yn yr ardal RCT yn mynd i'r ysgolion Cymraeg. Mae hwnna'n yn newid anhygoel. Os ydych chi'n meddwl, blynyddoedd yn ôl, os ydych chi'n cael Cymraeg yn Nghaerdydd, o rhaid chi fynd i ysgol Rhyfelen, o rhaid chi teithio'n bell, un ysgol Gymraeg. Mae hwnna wedi llwyr gwedd newydd. Fi'n meddwl bod rhaid ni llawenhau yn y ffaith bod yna dwf aruthrol wedi bod yn addysg Gymraeg. Felly, dwi'n falchu am bod Simon wedi cytuno i ymgymryd ar ail rhan o'r gwaith hefyd. Diolch hefyd i Elin Hawth-Jones am gymryd yr ôl o dirprwyd gadeirydd. A dwi'n diolchgar iawn i'r aelodau newydd sydd hefyd yn mynd i helpu ni gyda'r gwaith. So, mae'r aelodau newydd yn cynnwys Kate Windsor-Brown, Malachi Edwards, John Gower, Gwen Anhigam, Ian Gwyn Hughes, Rhian Hodges, Ellen Pennell a Daniel Tipleidi. Felly dwi'n dymuno pob llwyddiant i chi gyda'r gwaith, ac yn amlwg fi fewn i nôl ato chi fel Llywodraeth i ymateb i'r sylwadau chi wedi cael ynglyn â'r adroddiad chi'n gwneud. Diolch yn fawr i chi gyd, a diolch i chi gyd am drwy'r pnawn. So beth dwi'n mynd i wneud nawr gyfeillion, mi eisiau gwneud y does, yw cyflwyno adroddiad ystodogol i Brif Weinidog Llywodraeth Cymru. Felly, diolch o galon eto chi, a dyma hi. Felly, diolch o galon. Dim ond 67 o beth i'n neud, mae'n ffain. Diolch o galon. Ac nes o gyfeillion, yn yr amser sy'n weddill i ni, mae'r athro Elin Hawth-Jones a Richard Glyn Roberts yn mynd i sôn am prosiect bro a'i
ystyriaeth o cyfrifiad sydd wedi bod yn gefn o ran tystiolaeth empiric i waith y Comisiwn. Felly, diolch yn iawn i chi, Elin Richard. Diolch yn fawr iawn, Simon. Diolch i'r Prif Weinidog am ddod yma a llongyfarchiadau arferchethol yn Brif Weinidog Eluned. Chydig o eiriau'n fyr ynglyn â prosiect bro sydd wedi bod yn darparu gwaith ystadegol ar gyfer adroddiad Comisiwn Cymunedau Cymraeg. Mae prosiect bro o'i roi enw llawn prosiect bro arolwg socio-ieithyddol cynhwysfawr o gymunedau Cymraeg cyfoes. So fel ydych chi'n gweld o'r teitl, mae hynny yn deitl cynhwysfawr yn yr ystyr socio-ieithyddol, ond hefyd yn gynhwysfawr ac yn gynhwysol o gymunedau Cymraeg cyfoes lle bynnag maen nhw. Mae'r gwaith wedi i ddatblygu gan dair prifysgol, Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant, Prifysgol yr Ucheldiroedd a'r Ynysoedd yn yr Alban, a hefyd Prifysgol Rhydychen Coleg Iesu. Ac mae'r gwaith wedi seilio ar fethodolegau amlheunog, byddwn yn edrych ar fwy nag un ffordd o ddadansoddi o greu diagnosis dofn a chyflawn o'n cymunedau Cymraeg dwysedd uwch yn y cam yma o'r prosiect. Mae'r gwaith wedi seilio ar fethodoleg sydd wedi treialu a'i rhoi ar waith yn barod yn Iwerddon a hefyd yn yr Alban. Ac yn achos yr Alban, fe gyhoeddwyd llyfr o'r enw The Gaelic Crisis in the Vernacular Community, 4 blynedd yn ôl, gan yr athro Procwr o Gelygan ag eraill, ac yn yr gwaith manwl hwnnw, mi wnaethon nhw ddarogan yn gwbl gywir beth fyddai canlyniadau cyfrifiad yn yr ynysoedd yna nes mlaen wedyn yn 2022. Felly mae'n fethodoleg sydd wedi treialu'n barod. Mi ydyn ni wrth gwrs wedi addasu hi ar gyfer y cyd-destun Cymraeg. Oherwydd, fel da ni gyd yn gwybod, yng Nghymru mae yna gyntynion ieithyddol, daearyddol parhaus rhwng yr ardaloedd hynny lle mae canran y siaradwyr yn uwch a'r ardaloedd hynny lle mae canran y siaradwyr yn is. Ac yn hynny o beth, da ni'n cydnabod y gyd-ddibyniaeth rhwng yr ardaloedd yma a'i gilydd. Meddyliwn am goridor y gogledd ar A55. Mae pobl sydd yn byw i'r gorllewin, falle'n gweithio yn ysbyty Gwynedd, falle'n gweithio yn ysbyty Llanglwyd, yn gweithio yn yr un mannau a phobl sydd yn byw yn yr ardaloedd mwy dwyreiniol yn y sir honno. Os ydyn ni'n dilyn y map ar hyd yr ardaloedd amaethyddol, mi fedrwn ni gyrraedd y ffin a Lloegr hefo 30% o siaradwyr yn y sir, neu'n yr ardal, ddim yn y sir, meddwl gen i, yn yr uned ystadegol a gosa at y ffin yn fanna hefo Lloegr. Felly, da ni'n gwybod bod ni'n sefyllfa dra gwahanol i'r Alban ac Iwerddon. Ac yn hynny o beth, mae'r gwaith rhyngwladol da ni'n dod i mewn i'r prosiect yma yn dod yn bennaf o Wlad y Basg ag o Catalonia hefyd, lle mae yna lygad ar yn gwaith ni yn fan hyn. Achos da ni ymysg y cyntaf, dwi'n credu, o gymunedau lle da ni ymwybodol bod yn iaith ni wedi lleiafrifoli, da ni ymwybodol o'r cyfrifoldeb sydd gennym ni ar gyfer, y cenedlaethau sydd i ddod, ond hefyd cyfrifoldeb i'r cenedlaethau a fi a'r bobl sydd wedi ymgyrchu a'r holl waith sydd wedi digwydd i roi'r cyfoeth sydd gennym ni heddiw yng Nghymru hefo'n Cymraeg ni. Ond yr hyn sydd gennym ni i ddeud wrth y byd rwan ydy mi ydyn ni yn gallu cydblethu y syniad o iaith genedlaethol a iaith gymunedol. Da ni'n gallu cydblethu hynny. Da ni'n mynd i allu deall pwysigrwydd ardaloedd dwysedd uwch ar gyfer Cymru gyfan tra ar yr un pryd yn cydnabod pwysigrwydd yr iaith fel iaith genedlaethol. A mae'r basgiaid yn mynd i'r cyfeiriad yna hefyd. Mae'r basgiaid yn sefydlu rhywbeth o'r enw arnas gwne lle maen nhw'n dod â ardaloedd dwysedd uwch at ei gilydd hefyd hefo Llywodraeth Gwlad y Basg a Llywodraeth Mae'r. Felly, da ni'n symud y maes yma yn ei blaen yn ehangach. Felly, dyna'r hyn da ni'n bwriadu wneud ydy trio cael y diagnosis dofn yma
mwyn sicrhau yn bod ni wedyn yn gallu cyhoeddi adroddiad, llyfr ac yn y blaen, fydd yn gallu cynghori sut i symud ymlaen efo polisi da ni gyd isio i lwyddo. Diolch yn fawr iawn. Gair sydyn iawn am y compendiwm sydd yn ffurfio rhan ganolog hynny sydd yn nghanol adroddiad y Comisiwn. Mae'n orgyffwr rhwng cylchgorchwyd y Comisiwn a modiwl cyntaf prosiect Bro. Y Comisiwn am osod trothwy ar gyfer diffinio ardaloedd arwyddocaeth ieithyddol, ac mae modiwl cyntaf yn prosiect Nina yn gofyn i ddarparu sail yn peiraidd ar gyfer dewis o'r ardalodd y byddwn ni'n edrych yn nhw fanylach yn y modiwla dilynol. Mae'r naill a'r llall yn ddibynnol ar ddata'r cyfrifiad. Rwan, mae prosiect Bro yn dilyn methodoleg defnyddiwyd mewn astudiaethau cyffelyb yn yr Alban ac yn Iwerddon. Yn achos yr astudiaethau hynny, mi gynhaliwyd arolygon cymunedol yn yr ardaloedd sydd ar ganran ucha o siaradwyr, hynny ydi ardaloedd dwysedd uchel. Felly hefyd yn achos prosiect Bro, lle byddwn ni'n cynnal 3 math o arolwg cymunedol o ddrws i ddrws, mewn LSOE, hynny ydi ardal ystadegol sy'n cyfatab o'r maint mwy neu lai i warg etholiadol, arolwg yn yr un ardal o gylchoedd meithrin a darpariaeth yn ysgol ac arolwg o bobl ifanc yn ei harddegau, ynghyd â gwaith ethnograffig mewn gweithleoedd. Rwan, mae'r compendiwm ystadegol sydd yn adroddiad y Comisiwn yn deillio i'r raddau helaeth o'r modiwl cyntaf yma sydd gyda ni'n prosiect Bro. Da ni ladd 2 deryn efo'r un garag mewn ffordd. Mae'r compendiwm yn edrych ar allu, ar ddefnydd ac ar drosglwyddiad yn yr ardaloedd efo'r dwysedd ucha. Lle mae hynny? Wel, mi fyddwch chi weld eich hun o droi at yr adroddiad, ond mi ei trwy'r rhai ystadegau. Mi da ni sbio'n benodol ar y siroedd hynny, lle mae 40% o trigolion yn mynd i siarad Cymraeg yn hanner yr LSOEs, yn hanner yr ardaloedd neu dros hanner yr ardaloedd. A siroedd hynny ydi Môn, Gwynedd, Ceredigion a Sir Gaerfyrddin, lle mae gynnon ni 83%, 92%, 82% a 52% yn mynd i dros hanner ym mhob achos o'r LSOEs yma, lle mae dros 40% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg. Sir nesaf atyn nhw ydi Conwy, lle mae 17% o'r LSOEs yn dangos yr un nodweddion. Felly, chi'n gweld bod yna dipyn o wahaniaeth yn yna felly, a chyfiawnhad dros gyfyngu'r gwaith cychwynnol yma i'r bedair sir. Rwan, allan o'r holl LSOEs yng Nghymru, sydd â 40% neu fwy o boblogaeth yn siarad Cymraeg, mae 84% ohonyn nhw yn y bedair sir yma. Codwch yr hicyn yna i 50%, ac mae 89% ohonyn nhw yn y bedair sir yna. Codwch yr hicyn eto i 60%, a mae 94% ohonyn nhw yn y bedair sir yna. Ac felly ymlaen i 70% lle ydych chi ddim yn mynd i'n pellach na Môn a Gwynedd. Ia? Rwan, ynghyd a nifer y siaradwyr sydd yn fesur o allu, mi ydyn ni'n sbio ar yr aelwydydd Cymraeg. Hynny ydy, capacity uwch yn yr ardaloedd yma ar gyfer trosglwyddo'r Gymraeg ar yw'n y teulu ac ar gyfer defnydd cymdeithasol go iawn o'r iaith. Yn Ynys Môn, mae'r aelwydydd lle mae pob oedolyn yn medru Cymraeg, a lle mae blant dibynnol ar yr aelwyd, 48%, 23% yn Ngwynedd, 36% yn Heredigion, 23% yn Sir Gaerfyrddin. Mae hynny yn rhoi 39% yn ei ar gyfer yr ardaloedd yn ei cyfanrwydd y bedair sir o gymhariaeth 5% yng Llywodraeth Cymru. Unwaith eto mi welwch chi bod yna gyfiawnhad eitha amlwg sydd dros gael ffocws ar y bedair sir yna yn y lle cyntaf. Rwan, mae'r prosiect yn rhagdybio 3 beth yn y lle cyntaf. Bod nifer y siaradwyr yn fesur o allu ieithyddol, bod dwysedd, hynny ydi canran y siaradwyr, yn fesur o'r potensial ar gyfer defnydd cymdeithasol go iawn o'r iaith. Ac yn drydydd bod y cartrefi lle mae yna bant dibynnol, lle mae pob oedolyn yn medru siarad Cymraeg yn fesur o'r potensial ar gyfer trosglwyddo fewn y teulu. Mi fydd y modiwla nesaf lle byddan ni'n cynnal yr arolwg mewn LSOEs yn Môn, Gwynedd
Ceredigion a Sir Gâr yn profi rhag gyfeitha hynny drwy arolygon yn yr ardaloedd. Felly, dyna wybodaeth drwy lawar o ystadegau yng nghanol yr adroddiad yma am y gweddill mae gen i ofn welaeth i'n Wrecsam. Diolch yn fawr. Wel, diolch o galon Elin Richard, a gyda hynny mae sesiwn dod i ben. Diolch o galon i chi yn fod. Cofiwch, os da chi eisiau bapur copi o'r adroddiad yma, mae yna ragor i gael a sondyn Llywodraeth Cymru. Diolch o galon i chi.